Dande ta un saludo di aña nobo. Un documental unda cu nos a haci un investigacion ariba di unda Dande ta bini y asina ki nan nos a conclui e investigacion, bon nos no a conclui completamente e investigacion pero si nos ta nos a traha un documental di dje unda cu nos a entrevista un gran cantidad di personahenan y personanan cu a haci un of otro pa cu Dande. Anto asina ki nan nos a documenta henter un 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 historia den con Dande a cuminsa e temponan ya. Mi me a wordo acerca pa e cineasta na 2016 cu ta e persona cu tabata encarga pa produce un film crew di Hulanda cu tabata encarga pa produce y nos a cuminsa graba na fin di 2017. Nos a cuminsa graba desde 26 di december te cu mas o menos dia 6, unda cu nos ta celebra e cultura di Dande. Y, pero nos a realisa cu den e temporada eynan el a pasa asina y nos no a logra tur loke nos kier. Enton segun bo ta bishita mas hende bo ta haya mas hende. Dus e ora eynan kico nos a reken di dos parti cu a bay 2018 den e mesun periodo atrobe y na caminda dus ya nos a keda cla. Pero na kaminda e siñasta aki, e producer aki a fayesé. Anto esei a hasi ku nos a pega un rato, pero despues nos a haya Sherwin de Jesus, ku ta un filmmaker tambe di Hulanda ku entre otro a traha e pelikula di Boy Ecury, i el a tuma e produkshon akinan over i awe nos por ta kla pa bai present'é pa Aruba. Tin nan ta un kaminda, e bo hende no por papia nada. Den hòmber ta papia tur kos, disidí tur kos. Nan ta mester un persona ku por a komprondé e tarea di e regisor i tambe di e cameraman, tambe di e audioman. Dus eigenlijk all the field. Tambe lokual e producer ta bisa e regisor ku lokual e tin ku hasi. Dus praktikamente mi tin bo mester komprondé ful e mundo di documentaire. E documentaire aki manera ku mi a bisa ta bai tin. Kono ku ta bai sali padilanti manera diskriminashon, rebeldia di ser femenino, e machismo, tambe generashonnan ta bai boks ku otro i otro kosnan ku ta basta interesante di San Nicolas tambe i di otro partinan di Aruba. E documentario mes yama Documental Vicente Ras pasobra e ta e persona ainda cu por a a mantene e cultura aki ta e dande di tambu y na e ocasion cu haya oportunidad pa traha e documentario manera manera nos a bin ta splica e encuentro di señora Ruby Eckmeijer cu Cindy Kerseborn durante e presentacion di un di su documentarionan of tres documentarionan cu el a bin pa presenta na Aruba anto e aanraking aki a yega na e realisacion e proyecto pa traha riba djele pa realis'é, dus awo, anto pa yega na e e pa dokumentá e e e ekselente kultura. E ticketnan ta optenibel na atrabes di yamada telefóniko 567 03 90, 561 8001 òf tambe por email mikutisa at outlook punt com. I e ta kosta 50 florin i e. E estreno ta cuminsa exactamente shet or aki mes na The Movies Principal aki na San Nicolas. Chiki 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 chiki.